Dagitoy kakabsat, mamati kayo unuhaan. Dagitoy iso tinapudno, anay surat, itilinaon, iti Biblia, nanipud, idi, ogma, ken inggana, itatta, apadawon. Tano so kimatin tayo, dagiti kay papanan, dagiti sorsurat, dagitoy, anapudno, ngayon tayo, so kimatin, adalan, iti kay papanan na. Takas, mabasa iti may kadwa, a Pedro 2:5. Ket no saan nga pinakawan daydi kadaanan alubong. Tay ti bagbagana a kadaanan alubong, awan ti kadaanan alubong ditoy. No di ket iti bagbagana tuktukoyen na iti kadaanan alubong. Addamet laeng kada tayo iti uneg tayo ken iti panunot tayo dayta ina ibagbaga. Tadi gitoy kakabsat kinunana ngem inggagana ninwi. Ingkas kasabana iti kinalinteg agraman kadikiti pito asabsabali. Tadi kiti kapsat to panunutin tayo nagigi kasabsabali ng kurana sabali iti adda kadakwada a pamilya. Ngem nadda tayo daytoy nga ibagbaga iti linaon ti Biblia ket agmay sa tayo may sa pamilya ti bagbagana no tongpalen tayo asipupod no kinasayat a panagpamati. Ta may kawalo ninwidi anay salakan gapo iti kararwada. Tadi gitoy may bagbagana idi pinaglayos na iti lubong kadagiti managdakdakes. Tadu idi ti managdakdakes nga handa apat patyin isuna tadang rod iti kinalintag kinkuana nga insurat na iti lokot iti pagbasaan. Tadi kito may bagbagana apamaneknek amabasa iti muna a Pedro 3 iti 20. Dagijay nasukir da idi unana nga aldaw idi agururay iti atiddog nga anos iti Dios kas kadigiti aldaw ninwi idi may sagana pay iti daong. Tadi gito tin sagana na adaong may bagbagana nga inaramid na idi saan ket nga daong nga iya bagbagada nga arka digita parparbuda lang digita. Ket digito iso tinapudno ngayon na ibagbaga. Iso nakaisalakanan kadagiti basit gapo iti danom. Tadaytoy iti danom nga ibagbagana. Dagiti met lang isawsawang na idi asasao iti bagbagana adanom. Kayat na asawen walo akararwa. So dayta kabsat no intay usigen walo akararwa idi tinaysalakan maysa ninwidi. No agpayso kumanga naisalakan da ket baeten laeng itilasag diadada kuma ditoy alubong. So ket ituktukuyen na kabsat ko digitoy gapo iti panakay salakan iti kararwa. So digitoy ituktukuyen iti linaon iti Biblia. Ta mapantayo iti daan atulag nga kinuna ni Isaias iti 54 iti 9. Ta daytoy iso iti kas kadigiti dandanom ninwi. Iso daytoy iti bagbaga na akas dandanom na kanyak. Takas insapatak kadigiti dandanom kinuna na saan ton alayosenen iti daga. Kasmet nga insapatak kenka saan kunton nga agpungtot kenka ket saan kanton metten atugmaren. So di kita kapsat nga hana nga tugmaren iti tunggal taon tanalpas nga roden. Isu nga iti ibagbaga na di kita kapsat gapo iti pungtot na gapo metlaeng kadagiti aramid adi nadakes. Isu dayta. Isu nga dayta ti pukawen tayo punasen tayo di kita ngayon na ibagbaga gapo iti kinasukir apalagsao kas iti maysa
a tao wenno dagiti duma iti panagsao iti dakes. Isurita kabsat ti bagbagana nga ikaten tayo. Tarita iti maysa amang layos kada tayo gapu iti maysa nga espiritu tunggal tao. Ta kinunana iti Proverbio 18:4 dagiti sasao tingiwat iti tao arigda kadagiti adalem adandanon. Suda iti kapsat awatin nyo ti ibagbagana iti ubog iti sirib kas agayos abarisbis. So di iti kapsat iti pamaneknek na ibagbaga. Ta kinunana nga iti panakaisalakan isumit lang tintay salsalakan iti bukod tayo akararwa. Tadi kiti apamaneknek nga ibagbagana idi ni Nui idi elayos na iti mabasa iti 30 iti 28 ket iti agas na iso ti kas maysa alayos iso iti bagbagana kapsat adanunen kadagiti gasagas iti panakarba ken maysa prino apadangal lilaw adanto tingiwat kadagiti tattao. So kadagiti kapsat adalin tayo dagiti kay papanan na. Iso diti kapsat tinak isalsalaysay gapu iti Facebook online Bible study. Ket agyamanak mamawatan nyo. Ket agyamanak iti Diyos Ama amanakabalin sa amin. Amen.